How do I gain strength physically and mentally after a pregnancy? Khona ke nangoku in our Queenstown studios. Gops, good morning, and thank you so much for honoring the invite. Hi, good morning, Coach. Let me take this opportunity because of ixesha and ndibulise kubaphulaphuli be-VCR kwindawo ngendawo abaphulaphule kuzo and happy Wednesday. Wednesday to you too. Gops, asingokoli kakhulu about effects pregnancy ezenzayo emntwini wasetyhini, be it physically okanye mentally. How important it is to make sure into yobana ke you take the time back to yourself. How do we do that? Okay, thank you so much, Tosh, for the question. Ndiyarhala nje sikhe sithi nje kancinci into yobana i-pregnancy yenza ntoni iqala emntwini before we take time to heal after i-pregnancy. Okokuqala nje Tosh, umntu mos while pregnant, she's diving between swings and herself for the past 9 months. It therefore needs ke ngoku into yobana umntu afumane i-support from the family, afumane support especially from the person omoshileyo. Remember, while umntu pregnant mos kuba khona laa nto kuthiwa kutshintsha i-shape yomntu, kutshintsha ubuwena, ii-hormones zidlala indima yazo, and then what do you do then after ukuloo situation? Okanye how do you heal from becoming your actual self or ubuyele to the real person onguye? Okokuqala nje ifuna into yobana uqale uyi-accept into yobana i-pregnancy will change ubuwena because your hormones will automatically change. I-hormones ke yinto esingakwazi nathi ukuyicontrol into yobana bekumele uba xa kwesi stage okanye xa kule semester ye-pregnancy ii-hormones zakho zitshintsha ngolu hlobo, but they change automatically. Ifuna ke ngoku loo nto into yobana kubekho abantu okanye people that would understand you into yobana ngoku uzawutshintsha from becoming yourself. Abanye abantu ke batshintsha to a point where athi umntu sele edilivile angakwazi ukubuyela back to the actual self because u-defensive of indlela ebeyiyo kuqala. Abanye kuqala chush abayi-accept kuqala le nto yobana njengoba upregnant nje now you change wena ubuwena, your character, kutshintsha i-emotions, kutshintsha your physique, kutshintsha your everything. So it means ke ngoku kufuneka umntu eqale ngokuzi-accept okanye ngokuzi-understand ubana uzawutshintsha na. And then after ke ngoku yenzekile yonke loo nto, how do you then go back to the actual person obunguye or to the actual person ofuna uba nguye after pregnancy? Kubalulekile ke xusha into yobana nawe mphulaphuli uthathe ixesha to talk to yourself and understand into yobana there are things that have changed ebomini bakho. There are people that abamkile ebomini bakho because of indlela ubuyiyo. Abanye abantu ke xa be-pregnant xusha baba nalaa nto kuthiwa athi umntu andimcacelanga for no reason, but because of ii-hormones ezibenditshilo, because of ii-hormones ezi anazo athi umntu ndiseyandamcacela ndiseyandamphiwa. Iyenzeka ke loo nto emntwini o-pregnant. Then how do you go about making peace with that person obuvele wamcacela for no reason? Kubalulekile ke xushi nawe mphulaphula into yobana after i-pregnancy uzicollect, become yourself, and then you start making peace. After talking to yourself, start making peace with yourself qala into yobana okay, I've changed. Kukhona abantu abangekhoyo ngobomini bam, khawuzibuze into yobana what happened kule 9 months bendipregnant? Why ubani engasekho ebomini bam? Why izinto ezithile zingasenzeki ngohlobo ezisenzeka ngalo ebomini bam? Then you start being realistic, uhambe uyocela uxolo ebantwini. Then into ebalulekileyo kakhulu ke xush is to talk to yourself. Uphuma kule process uzixelele into yobana ngoku I'm a woman okanye I'm a mother, I gave birth to umntu ekufuneka into yobana ke ngoku ndi-accept into yobana there are things ezizawutshintsha ebomini bam, like njengoba benditshilo into yobana your physique will change. Omnye umntu ke xush uye aluze shape njengomama uGqobhoka immediately after birth, aluze shape angakwazi ke ngoku ukuphinda abuyele to the normal shape ebekuyo. Omnye aluze abene kuthiwa yintoni i-baby fat, oko bedevelophe i-baby fat during i-pregnancy. Kuthiwa ke masi-exercise xush, we need to exercise. Abanye abantu ke they do go for ijim, bahambe umntu ayo-exercisa, then xa seleyile ke ngoku exercise expect into yobana izinto will happen immediately after iqalile ijim. Kufuneka ke sibe realistic to say izinto will not go back to normal as thina sifuna. Ukuya kwakho kwijim akufunekanga uye ejim with the intentions of losing i-baby
fat or belly fat, but with the intentions of bringing back your body into shape. So abanye abantu baya kwi-gym be-frustrated because uyabody shamewa even with your partner, athi umuntu andisaku-understand utheni usewa-deformed, utheni ungade ubuyele kubo wena. Abanye abantu i-relationship ziyaphela immediately after i-pregnancy because umntu akasayiboni laa nto wayeyibona kuwe ngelaa xesha ubunguwe before you fall pregnant. So ndirhalela into yobana ke ngoku umntu azijonge ezi zinto zenzekayo immediately after i-pregnancy. Talk to yourself, Tush. Nditshilo into yobana talk to yourself and Yeah. be realistic about the difference that the baby will bring ebomini bakho. Not only ebomini bakho, ebomini benu niyi-couple, because obviously ubomi benu buzawutshintsha because ukhona lo mntu uphakathi apha ebomini bethu. Omnye ke afumane iproblem Sure. yobana ipartner yakhe izawuqala ke ngoku ibe jealous of this new baby oziswe okanye this soul oziswe sithi sobabini ebomini, athi i-attention yakho itshintshile, awusandihoyanga ngoku, you're more focused on the baby than me. Uzukhumbule ke into baqhushimose thina singabantu abangumama after i-pregnancy siba nezaa moments zongalali because we are looking after le nto siyiphetheyo and we don't want to lose it. So kungalali kwakho uthi ke ngoku uvuka wena kusasa umntana ulele but your partner needs you. Awukwazi ke ngoku ukuphinde ubuyele back to the normal person ubunguye, ube loving, ube caring as you were before, because you were tired the whole night, you never slept. And the unfortunate part is that when sendi pregnant okanye sekhona umntana, ilishwa ke lelo bana wena tata omntana ixesha elininzi you fell asleep forgetting into yobana kukhona lo mntu ukhoyo ekufuneka sithe guard against yena sobabini. Ufumanisa ke ngoku oyena mntu ungalaliyo ndim. So I'm suffering ke ngoku ii-consequences zobana kufuneka ndihoye lo mntu ebusuku but kusasa funeka ndikunika i-attention yakho. It means enye yezi zinto ndizenzayo is going to fail. Either you are going to fail as my partner or I'm going to lose uthando for umntanam because I'm maintaining i-relationship yethu ukuba ingapheli. But of course kukhona umntu ekufuneka simnike i-attention sobabini. Ithi ke ngoku loo nto Xhushu kufuneka sibe ngabantu aba-understandanayo, kufuneka sibe ngabantu aba-cooperatayo, kube sibe ngabantu abancedisanayo in bringing joy and love kule relationship yethu. Right. Gobs, ndiyafuna wethu into yobana sibuyele back to frustration. And how do I get rid of la frustration ke ngoku, because I'm frustrated into yobana I'm gaining weight and isisu sam ndiyazama ukusibopha but asihli and ke ngoku ipartner yam nayo is complaining on the other side into yobana andisenalo ixesha because I'm more focused on umntana lo ukhoyo ngoku. I understand the frustration that comes with all of that. So how do I get rid of that? Okay, Tush, thank you so much. I-frustration ke ilishwa le lobana awukwazi ukukhawuleza uphume kuyo okanye awukwazi ukukhawuleza uthi get rid of it, because remember la frustration ubuhleli unayo for the rest of the 9th month that you were pregnant. Ithi ke ngoku loo nto nangoku sele ekhona umntana you are still frustrated ubu-pregnant because kule 9 months kukhona into ekufuneka ungazenzanga, kukhona into ekufuneka ungazityanga, kukhona into ekufuneka indawo ekufuneka ungazihambanga, but now umntana ukhona but you are still frustrated. Ufrustrayithwa yintoni ke ngoku? Ufrustrayithwa kubana ngoku funeka nawe ubuyele uthi qoko ube ngugqobso lo ebethandwa ngutata uGqobhoka. 1, 2, kufuneka ubuye uthi qoko ube nguwe because ubuwena uyabufuna back. But ke ngoku i-frustration awuzukwazi ukukhawuleza uthi get rid of yona before being realistic. Ndiyayiphinda ke le nto bendimentionile before uba you need to be realistic into yobana zikhona ii-changes eziza kwenzeka kuwe njengoba bezikhona mos kula 9 months you were duck and diving between yourself and your hormones, and then ke ngoku you are still frustrated because you are duck and diving between yourself and the baby and the relationship. So it means i-frustration will always be there because funeka wenze sure uba you maintain ezi zinto ubunazo, that is your relationship, yourself and your baby, of course. So it means ke ngoku you will always get frustrated. Ithi ke ngoku loo nto bakhona koogqobs ekufuneka ubavizitele so that wena nepartner yakho nizohlala phantsi ni-understandane. One would understand i-role and responsibility ekufuneka eyidlalile ngoku because we've brought omnye umntu ebomini bethu. Ithi ke ngoku loo nto sobabini kufuneka sibambisene. If uyakhumbula ke mphulaphuli ndandithe pha phambili sikwi-relationship, of which ke ngoku i-relationship it's a two-way string, ubamba ngapha ndibambe ngapha. I-aim is to meet
halfway. Still nalapha, ubambe ngapha, ndibambe ngapha, but the aim is to raise and nurture lo mntana singamkhuliseli under frustration, because if frustration will also lead to anger. I-anger ke ngoku ongasukwazi ukuyi-expressa kulo mntana, oza kwenza into yobana ke ngungakwazi ukumnika uthando, care and support asidingayo, because you are ever frustrated or you are ever angry. Right. Ubusanungena masikubulise wethu masikwamkele sincokola ke noNtuthuzela Gqobhoka. She's a private social worker. Sincokola ke nge-effects i-pregnant has on a woman physically and mentally. Sincokola ke we're also live on our Facebook page. It's called Vukani Community Radio. Kabaleka ke wethu yasilandela phana ke. Also izawuxhonywa ke ngosaphokazi phaa ke on YouTube later on ke, because ke ufika sesiphakathi thina nencoko yethu. Grumps, I have a question A1 kuyo yonke lento. Ndizrealizile ke ngoku into yobana I'm frustrated and okay ndibuyele back to i-realistic, as uba utshilo into yobana I have to be realistic about into yobana okay, this is me ngoku, and then where do I go from kule ndawo ndikuye. Do you have any tips mhlawumbi that you can give someone who is at home ezinokwazi ubana zimncedise after realize into yobana okay, this is the new chuma, so ndimove forward kanjani ukubheka phambili? All right. Thank you so much, Tosh. Realistic, I know into yobana ayonto elula to practice or to exercise, but it has to be there. Sure. We have to instill a principle ka-realistic in anything esiyenzayo. Then for you ke ngoku to understand into yobana now you're no longer in need of frustration, because iza kwenza into yobana ii-emotions zakho zitshintshe and you start feeling anxious because you've got this thing entsha ongayaziyo nawe, because kukhona lo mntana singamaziyo into yobana sizamkhulisa kanjani, zintoni into ekufuneka sizenzile, and then what are our expectations. But on top, before we start being realistic, we need to accept self-acceptance is very much important. You need to accept yourself, God, and then you accept lendo ikhoyo into esibalekayo apha yi-frustration. Most babe ndithe asifuni uba frustrated because we don't want to be angry, because when we are angry it means we are going to affect lo mntu mtsha simzise ebomini. I-anxiety yinto esingayifuniyo, i-frustration yinto esingayifuniyo, i-anger yinto esingayifuniyo. It needs ke ngoku into yobana umntu ngamnye kufuneka azazi into yobana wena you are changed from yourself, you are being changed from who you are, and then ixesha elininzi ke ngoku you are going to invest ixesha lakho kulo mntu that you brought kule relationship. So ndifuna ke ngoku mxhoshi umntu I understand into ethi xa sinomntana okanye kukhona umntana okhoyo apha kwi-relationship, funeka sobabini si-understande into yobana us are no longer there. Then now i-focus yethu sobabini ishifted to the person esimzisileyo. Ungacabanga ngoku uzawuphinda unike pressure to the person onaturarisha okhulisa umntana ongalaliyo because wena ufuna ixesha lakho. I-reality ke is that thina we are changing, but we need not to move and shift for uthandana. We need not to move and shift for ukunikana ela xesha lethu besilinika. Us time is still needed, but ke ngoku how are we going to do that? It needs ke ngoku into yobana funeka thina sobabini si-understandane and be there for each other. And amande uphendule na Tosh. Very much. Uphendule kakuhle. Mrs. Masenza beyi-12 ngoku phambi ko-11 kops masivale wethu. I'm not sure if you do have anything unothanda ukuzihighlighta before usinike nje amazwi okugqibela. All right. Tosh, before siyivale ndiyarhalela ke siyihighlighte into ethi uba khona komntana mos singabantu abatshatileyo okanye abakwi-relationship, we have planned to have this baby, and then we need to sit down ke ngoku and see into yobana izinto sizawuzenza kanjani as abantu abatshatileyo. Ixesha elininzi ke xhushi kuye kwenzeka into yobana once kube khona umntana abantu baqala uba-frustrated because umntana uza nee-challenges ezizezakhe that involves ii-finances ezi besivele sine-challenge yazo. So it means ke umntana is going to take more of ixesha lethu, is going to
we're going to spend more money emntaneni, and the more number of abantwana esinabo is the more challenges esinazo. So it ke ngoku loo nto, as abantu abatshatileyo okanye kwi-relationship, we need to agree and stick to our agreement that thina sizaba nabantwana ababini kulo wethu umtshato okanye kule yethu relationship, because ii-finances zethu azisivumeli. And la realistic ndiyarhalela usoloko ndimveza because i-reality is that once kube khona umntana okanye kube khona another member eyongezelekileyo efemelini, it means ii-problems ziyangezeka. 2, it means ii-finances zethu are going to be committed ngaphezulu koba zi-committed. So ndiyarhalela ke xhusha ukuthi xa abantu bengena kwi-relationship mabavumelane, bayazi into yobana sizaba nabantwana ababini kulo mtshato, because thina ii-finances zethu zisibeka apha. Xa sele bekhona abantwana, zintoni izinto ekufuneka sizenzile, kufuneka sizijongile. We avoid into yobana ke xhusha sizothi xa kukhona umntana siqale ubonisa i-anger and ii-frustrations zethu sizikhuphele emntaneni okanye sifrustrate umntana. Because remember last week we spoke about abantwana abangahoyekanga abaphela besiya esitratweni, abantwana abangahoyekanga abaphela beziblame bona ngobana why bekhona, because they brought i-frustration and i-sadness kulo mtshato nakule relationship. In whatever problem eninayo kwi-relationship okanye emtshatweni with abantwana, go seek professional help, go see a therapist, so that nizoyazi into yobana zithini ii-expectations and your roles ekufuneka nizidlalile and implementing in making a change ebomini balo mntana. Thank you so much, Josh. Yeah, Nqobsi wethu ndiyafuna into yobana if kukho umama omameleyo mhlawumbi who is currently suffering kule nto besithetha ngayo namhlanje and uyabawela into yobana ke makasike i-counselling, sikufumana phi into? Oh, hi. Mama omameleyo, uGqobsi uyafumaneka ke kwa-number 18 Ebden Street, apha opposite uProtea Spa, kule surgery kaDr Tyhaliti. You can book i-appointment ke via WhatsApp ku-083 743 2025, 083 743 2025, okanye 071 415 1214, 071 415 1214. If you happen to be not around Queenstown or in Eastern Cape, we also do virtual. You can also still book your appointment, then we can have a session virtually. Let me thank you, Kush, and thank Uvukani for the opportunity that allows me, because after coming out from the show, I get a number of clients abalandela the session that we had with Uvukani. Thank you so much. Oops, masibulele wethu ngexesha lakho benemanzi. To you too, Kush. Right, Tarazona Tutuzelo Popoka, she's a private social worker. Namhlanje ke besinokela ke ngobana ke nge-effects pregnancy has on a woman, physically and mentally, how important it is to get to take the time to get back to yourself as umntu wasetyhini. Mrs.